Marana ila mpeni na ila mkai. Kama barani raza ngambarabi na ule mungeni iwe zaze ufausa baga tanga kazumanga. Kazai urota wetongwane. Fanangana zaze kazumanga. Yewa bingi raka ilu misituaki ilu misiranu. Nasietuaki ranu mananking ran maniti hapa niti nifena kavia hapa niti abe anulu avi. Pamunte ni ufana vandai. Zai zani ni tika nini ran maniti. Mande abang fantina sateti hising rati hising rahas mulu mamunte fana vandai yo. Halata kombi hatu nini fagana avua ranu fawombi malu rahato mulazi. Nanga diufa diuombu baknike haraza. Zai rato ran mande kwa kazumanga. Angana keni hazumanga wangi. Andu fatelu de andesi hazumange wana andranu wangi. Andranu vulang nasiani hazumange andesi atofisara heu hafatara fawe matanza kizazi eu na hazumange wavemtani hasiazi. Zaidi diga nini hazumange ndesi anyu. Kare umpera hande angana kazi ngila mrai mandayazi. Kaila mreni handa avazi ngantuni. Ravani ngila mreni uswa kita fatela ule unampeda bati le unampeda. Zairu mapisa avazi ngila mrai mandayazi. Uzawa anu mfana badafa nisa hatu isakadaba. Anda ini hazumange ngike. Zau fisaha zama taula hamena beo. Zau fisaha zama zau. Nini za amnila mreni bisa badai ka hatanga hazumange ngantaniyo. Hatanga tingale uhalani ngila mrai azurobe hazumange satu hazureo. Kontati ngila mreni. Kahapeta kazumange ngatingana. Ingi ziva ande handrang cheni hazumange uiziva. Handrang cheni hazumange u. Ziva handrang cheni hazumange. Hatanga hazumange ni. Hatanga tingane u. Zazengi ande yangi fisafa. Misi ombe mlila mreni kwa bakangi ya tosu. Misi ombe mlila mreni ani. Ana bandeu fulagi. Ka anko ila mreni ni mangambara fa. Pangalivu manda idamzare bakangfa umanandraha. Damzayo ande sindeu damzayo misi tuaki. Nini ambara fa we. Inge nini zazeo uyu baba zazeo kwa. Kayinge wana ufulagi. Ana ufulagi rewa nani kingi. Mandai wombreu. Pangombre mnila mraha apeta keo na fahazumanga ifampena kantingana apeta kumombe mnila mraha fahimu gani wombe tukava fahimu onifula kingiru hata ulafki zaza husafari zaza safari wangi ingnen zaza yu satia nendu zao matonya pedang na fahimu mboki ana keto kasumanga mana ufula kangara ni angabwawe angen damzai fedpoki damzaraiti bakamneni yu zaza usavaringi aboki zazenga nani waboka kazumanga mnyan fatelu apeta kizaze watanga bwoni azumange wao kituka nipituka lefu rituka banzazeu satia haenzazi hafata chazi hata hazumanga uleha nifena kafia ulilam nifena kafia awandu aluwa nombi wo zazeu mitanga aluwa ni azumange wao zaidi rahakisi kamisa mulu sati mandem fituka bani fituka fahisa retu panau zamane tu mande abang fansira bachi hisi raharate yeo fituka rangai te mandem miali o miali ngatolo nani tu miali we miali nai miali zai zani hanga time na haru fuche ndatu